rongsopi Phangchohem along chireng vangreng ajutang chomkan kekanpon. Karbi akhei jutang along chomkan henlo isi kethenei jutanglo. Lasonsi hako pirthe keplang pen kapinchongpon chireng vangreng ajutang mate karhi karje lahenlo ketheneilo. Lasonsi Borgar rongsopi Phangchohem alanglitum ahin pen api apo lapen phusar phisar akhei amei kadokave bang ingkoi abangphu bangphi atum aphan chomrong me chomrong so keparapdun pameji aphan arhi arjeponlo. Bangso chomkan kecheng lake Jangmi niphai 25 pen pangchengponsi pini niphai 27 arni anke kanpi adeng nanglesi pini an kanpi padoponlo. Bangso kanpi mate bangso chomkan along nangchetongdun teran ingkoi an nangkandunlo. Sonsi pini kanpi arni alohi aman pen lakhai isi Duar Amla constituency local MAC Prabhat Chandra Taro alangli sitame alohi aman pen nangchetongdun. Bangso chomkan ingsamjin pen pachunponlo. Vothatlangso pen Khara Tisso report, Kido Live. Alangtum chomangkan. So, bang, ta pini kanpi angdeng lo. Si ningtum hongri lo, ning arong lo. Homosti arat atum aphan tame kadokave nangchetong longlo. Pen penang an ahamphang sami Duar Amla homosti pen abahira, constituency pen abahira sami penang an ahamphang nangchetong do. Arat atum aphan chingki chethan longlo. Anutin kami kibirta long ason lo. Pen ning arong lo, kadokave ilitum Karbi jutang, lahai chomangkan ilitum Karbi jutang non anta kachinghon thek, ilitum chibirti thek, pen arong aje kedo thek ko bang ho. Sang seta ilitum Karbi akhei la-an sose chiteding lang ringlang. Laso jutang ringtik ilitum Karbi akhei ta ringlang. Kusen lengthelo, lapen ahok pini ason son nangtum ladak birta nanghumri, ladak Phangchohem chomangkan birta nanghumri abang ke, nanglitum channel atum aphan anta neli kiro pajirponlo, lapen ahok lo, ladak chomangkan along kedorde pupe ke konane dokok ta hai mimi, non pu an ke kedorde pini pu alam ke neli arjulong lang, tapi ahemphu atum sami alangtum chibor-ilo. Laso atengsi ilitum chomangkan putangte, konane dorde pupe ke konane dochedi ta hai mimi. Setame non pu an ta kadokave ta ning arong kekan, kadokave sami chipatip gitu kalau chom kekandun sami kekandun, sami nimarli, osomar atum kadokave mana theklong, dan sarmar, sarpimar atum ta ning arong kekandun. Widi atum chingki atum, BJP atum kelong, BJP atum kelong. Kadokave angton ning sangpit, lasi laso aphrang sami ilitum Karbi akhei dotik ke, lahai apurbo ke, laso lahai jutang ke, ilitum vedet nai pusi kadokave nangtum channel hoi pen Karbi arat. Chomangkan aputhak bang ko-an aphansi karhipon ma labangso aputhak thanpo. Bangso achomangkan aphan nelitum bang ingkoi aphansi ningkan kachisi do, seta chithi sapu bang ingkoi aphan chithi ingkoi petet do, seta nelitum aphan angdeng aphansi nelitum along nelitum pini lapen ke kekan ta pen ajok neli ning arong. Itu jutang mareng komunang, ansi pachan komunang si neli ipo kadokave arat atum ta nang bor-i dun ko si neli ahin pen chuning ripo.